Birta Live ahin pen kardom nangpilo, neli men Abraham Tisso. Non nanglitum aphan nangpaklang ponji lake dak exhibition along do. Lasi exhibition along pusitame hala jasemet pet abangke lapu la traditional ke Karbi atum apindeng sumpot celebrate mene kebi, labangso aleng si nangtum aphan isi along anim pen nangpaklang ponpo. Lapusi nangtum nanglangdun tha. Pini, pining labangso Sertalin, Karbi Riso Nimso Sertalin ningkan la pini ke kapejutsi arni lo. Lapusi mo pen itum je along along atum langdamlo, kesoi keret adim lapen ke peri ketha kepher adim. Konat thaksi non kapadu abangke ladak la nuke nupak lapuson si itum don thekpon si. Lapusi pining labangso apharman abangke la non lasi kapadusi, nangtum abang kapaklang kapadusi lo. Lapusi la kadokave ke kelang arat aphan sitame puthot ansose mane kevangjilang aningkan aphan sitame lapuson alir alon kedo pon, kepi ponthu thekji aphansi kadokave la Karbi Anglong arat aphan sitame choningri ponthulo. Kardom. Langpon nanglitum, la ta kalanglo, labangke nupak. Nupak pusi kipu di, lake nupak lo, lake jasemet pet abang Rongkhang mate West anatthusi labangso nupak ke kedo. Pen labangso amen labangke Nukanti, Nukanti pusi jasemet Arleng atum kipu. An hala aman apeng pen kedo Nukanti abangke prek chelang lapen non labangke okang thana nupak. Sonang thaksi labangke kedo ta chini hur alam, labangke cho lo, anke labangke hako pen kedo kali, non ove kimi achu kaselam lasi labangso lake amen pen nangtum men kipu. Bun kivu kapot, jabor. Oi, bun kivu, jabor kivu kapot di. Acha, anke akaprek atum langpon tu senang la, lata nupak lo. An labangke lapu non Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ta kacheprek abang la nupak abe abang, lake aro, lake kaipho, ladak amek tong do, lapusonsi lapu ke kaselam. Lake hala pu West Karbi Anglong jasemet pet hapu kacheja nupak abe abang la helo. An lasonsi akaprek kaprek atum dak akaprek kaprek thekpon longji, lasonsi labangke tingjor lo. An hako pen atingjor pen prek chet labangke non akimi ove kimi akai atum tingjor kaselam atingjor. Sonang thaksi la kaprek lahai ketung kedo chinilo nuke tari labangke tari turdo, tari turdo si kipu. Anke sonang thaksi lahai abangke non ove kimi, non nangkeklangmi atari side lo lake itum Karbi hamphang along lapuson non itum kethekpon thulong. Abangke ladak itum angno lasonsi itum thekpon longlo lake nupak lapen ke tari, sonang thaksi kaprek kaprek ason do lasi labangso konat pensi kevan ma lapen itum dak pin la pining labangso Sertalin asengkan along lahai nangkejor kelang along ale lapuson mate son akalukson lapuson do ma alang along pen kachini ponji pen itum ako arju pon senang. Tangte nangli along nangpatebok alam lahelo. Non nangli labangso akulat along nangkejor kelang ahormu pining labangso festival along pen kalukson lapen keson ale labangso pen nangkethan nangkethan. To, nanglitum hadak neliphan nangkarjupo choro-iklo. Kejor kelang amukha abangke pani silom pen ke arve kejang hajan ma asapso sikchak cher masi pini patumi pen asapso doponlo. Mane non tumi pen abangke pen kenangpon asonsi thek. Si thekponlo. Labangso ahormu nangtum methang dong kaselam lapu ma mate boyar pen kenamsi kevan? Laso ahormu nelitum order. Bang pensi vansi abe si bonai. Aningkanvang ta nangtum vanver lapu ma pining anchot? Aningkanvang ta van nelitum. Konat pen tong nangtum ke nangli kevang ne lapen ke nangli me? West pen. Neli kedo labangke craft center alongsi do. Apotsi ladak jasemet pet abang kesoi keret akulat si non la adim si neli dolo. Apot la non chini pon sinang alanglitum along pen dak ilitum angno banghini akorte atum do, alangtum along pen la kesoi kedam athai atum chini pon. Tangte non nangli along kevang alam ke lapu helo, non nangli rideng along la sonni ahormu, la sonni ahormu kopi pilo amen lapen kopi aphan si akam kapedoji, laso pen nangli nangthan ik tha. Labang ke isi angthong lo, hako ahut bang sarpipi atum hon ketok adim lo, hon ketokpo, ladak pensi bang ahon jengpo, lasi ili Karbi atum ke ape thakpo, lasi ape, lasi ili ke kachi-um long, mate bojar hichi kulat ta lasi aso hon pensi ape kelong si ili Karbi atum lapen ansi kachopereng-ilo. Labang kopi aphan iklo ne? Labang ke an chubang iklo, ili Karbi atum ke kenangsot lo, pini chojun sa bak ahut ta lahai, phi phu atum aphan ta lahai pensi la an chubak phu pensi bang sarpi aphurum kangtui muchot atum si labang ke la phi phu atum aphan an bang-ipo. Nangli men kopi lapen ke nangli kodak pensi kevang, laso abang chethan ik tha. Nelitum kevang ke pu West pen lapen arong amen ke Birik Longtar Dera arong. Nangli men? Neli men abang ke Joysing Bey. Puthot ilitum angno duk thulang, alangli along men chini pon sinang, alangli rideng along kedo ason pen kopi aphan si akam kapedo ma labangso aphan nangpachethan sinang. Oh, non neli abang ke la isi abang ke hangra lo. Isi abang ke la phelo bisi, labang ke kangmoi ahan tuni pulote phelo kangsir-i aphan lo. La isi abang ke lake hor kedang achubak lo. Nelitum kesoi-i ke. Labangso non nangtum dak kevang pen lahai kejor kelang kopuson, mane mesen apuma mate kenangkre lapuson nang kedo? Mane bojar ke mesen lo, kejor kelang an ke hormu ser lo. Non hormu ke nangdampilo, nangserpilo, nelitum ta vang nangnelo dak kejor kelang ahin pen. Choro lo, nangli men lapen nangli kedo adim chethan ik tha. Neli kedo adim ke pu West. Arong ke Birik Longtar. Nelitum arong ke. Nangli men? Neli men ke Suresh Bey. Choro iklo, alanglitum along pen labangso ilitum non thek pon longlo, lapen chini pon longlo, la kopi aphan si akam kapedo ma ili Karbi hamphang along la ko-an akenangsot la kadokave ilitum chini pon longlo, lapusi non ako along kaprek itum ke chini ponsi aphan along kaprek damthuji, lapusi nangtum nanglangdun bom tha. Lahelo, lasi non neli dunghet dak inut ingjir do, si alangli along pen la dak alanglitum labangso kulat nangchubidun pen kopuson si latum non ke kachetong pon ma labangso thai the theni alangli pen chini ponji aphan apor che-en sinang, si ni nangli along pen nelitum nangli along patebok lo, labangso abang jasemet pen abang ke nanglitum konat asor ma lapen ke labangso dak laso KYF langdun along pen nanglitum la kejor kelang labangso pen ale lapen lahai alam nangli chethan ik tha. Nelitum ke center pensi kevang. Kejor kejor bonai mesen. Mane pining ke lapu-an mane ining arongpik anlo je pining ser talen ilitum ladak emethang ajutang emethang pen jongsi an alon chipidunde pulote di. Lasi ining arongpik lo lapen kejor mane la dukan pini lo han lo emethang ajutang mane la-an suse ining arong pen mane alon kachipidunji aphansi hedi. Nelitum ta nangkedodunlo ma belek belek along ta dodunbom nelitum he. Lasi ke ning ta arong-olo mane alon langdun longlo. Oh, jasemet puta nanglitum non ladak kevang abang ke laso kulat chibidun abang ke mane ale kelong un-e pu aphan det ta kali, mate emethang ajutang along ning arong lapen ako alon nangchipidun. La non ko-an ma alon kedo, ako alon kapidunji aphan nangtum kevang de. Oh, kalang, emethang jutang, emethang pen jongsi alon chipidunde pulote, emethang di, emethang jutang pulote, emethang pen nangchidodun pulote la-an si mane kelang alon ta dolo, monit abang kevang atum sitame hedi. Alon emethang pensi lasi mane ale hanlo kalilo nelitum ke. Mane lasi do dukan nangdodun ke he. Choro lo. Ante la nanglitum lahai ahormu kevan ke nanglitum methang dong lapu hadak hem along kethak lapu ma mate along aprek nang kapangrumsi kevan lapu? Oh, nelitum ke hedi mena pathak ta do kedo mane kachisik mane sertalin mane pining lapu-an ketalon-i pu ma hedi kachisik ta do lapen bang along pen kevan ta do nelitum ke. Pine self help group pen lapu ma mate nangtum jongjong pen? Oh, nelitum ke self help group pen. Neli men ta Serdihun, Serdihun self help group pen. Arjulong lo nelitum angno idun angjir pen nangthandun, alangli men ta Serdihun lapen ke self help group men ta Serdihun, lasi Serdihun a self help group pensi labangso kulat nangchipidunlo, lasi la camera person abang pu, alangtum nangpeklang ponpo.